manner 冇 s 尾 ，manners 有 s 尾，表面係同一個字，但係可以係兩件唔同嘅事。A manner 等於 a way， 即係方法。manner 可以解風格、態度、待人嘅作風。例如 she has a pleasant manner， 差唔多等於中文嘅佢平易近人。講到社會公認嘅禮儀呢，就一定要用 manners， 永遠係複數。例如 table manners 食飯時嘅禮儀 ，telephone manners 講電話嘅禮貌。請你比較呢兩句 ，she has pleasant manners，she has a pleasant manner。意思表面好接近，但係係兩件事嚟嘅。manner 呢個字係一個好奇特嘅用法，譬如中文話各種交通工具，英文可以講 all sorts of vehicles 或者 all kinds of vehicles。如果用 manner 呢個字呢，一定要講 all manner of vehicles。manner 一定唔可以有 s 嘅，唔好問點解，只需要記住呢個係 idiom。